Ассаламу гӀалайкум. Жакъа нилъер буго отчет 23-абилеб соналъул гьабураб хӀалтӀул. ТӀоцесигалда байбихьилаха, та нухазул иш бицине. Гьебмехалъ кинабниги цо капитальный абураб нухазул иш хӀалтӀи гьабичӀо. Гьебмехалъ основной нилъер кӀиго улицаха, тӀасаги гъоркьансанги, гьел хӀалтӀазда цо дагь гӀисибикъин хӀалтӀиги гьабуна. Гьебмехалъ цӀалго гундируги бакӀалда чабахъ жо баччун, гьединал жалги гьаруна, экскаватор будезе биччан, дуе тӀараде щвезегӀан гьеб хӀалтӀаги гьабуна. Цо дагь цӀикӀкӀараб хӀалтӀи гьабизе ккана гъоркьисала нилъер гьаб Сиражуддинов абураб доб тӀасияб улицалда, доба дозул гӀарз букӀана, жодор цӀадал рараб мехалъ бачӀунеб бугилан, рукъзабахъе лъим кӀанцӀулеб бугилаги абун, гьебмехалъ доба цӀикӀкӀун хӀалтӀи гьабизе ккана. Гьеб хӀалтӀиги щиб букӀара, доба нухда букӀанщин ракь баччизе ккана, лотокаде щвезегӀан цо дагь бачӀунеб хӀисалда. Гьединго лотокалги рацӀцӀад гьаризе ккана, киналго цӀун рукӀана. Добас бачӀунебщинаб кинаб гӀалагъваж чӀолеб букӀана, цо дагь угол букӀиналъ, гьебги лотокалги цӀидасан гьеб уголас рахъизеги рахъун, гьел цӀидасан лъезеги ккана, цо дагь угол букӀунар хӀисалда бачӀанщин лъим, щиб жо бачӀаниги тӀаса гъоркье чвахулеб хӀисалда. Гьениб цӀикӀкӀараб хӀалтӀи гьабизе ккун букӀана. Гьебмехалъ гьединго цо дагь цӀикӀкӀун хӀалтӀизе гьабизе ккараб бакӀ букӀана нилъер гъоркье росулъ унеб нухги, я машинаби унеб хӀисалда, я гьедигӀанги квеш рилълъун унецин хӀисал унчӀо, гьедигӀанги чурун цӀакъ квеш букӀана. Гьениб нилъер хӀалтӀана кӀигогӀаги экскаватор, гьебмехалъ ракь баччизе цали бугониги, чабахъ баччизе машинаги хӀалтӀана, гьебмехалъ гьениб бульдозерги хӀалтӀун букӀана нилъер. Щуго-анлъго къогӀаги бана гьебалда, гьеб хӀалтӀиги гьабулаго, цӀикӀкӀараб хӀалтӀиги лъугьун букӀана. Гьениги хӀалтӀулаго, гӀинзагӀан хӀалтӀиги гьабуна, гьел хӀалтӀиги лъугӀана, гьединги бачӀана рукӀалиде. Хадуги цо нилъер щиб жо кканигил абун бокьахъен, гьададин мушули гӀадина, цо бокьараб хӀалтӀи ккана нилъер цогидаб нух букӀинзейил абун, нилъеца бахъараб нух буго ккалдасан це, цоги доба алаги гьабизе ккана гӀемерисе хӀалтӀаби, ну, нилъер доба цо капитальный жо гьабизе кӀолароха, доба цо-цо чукӀараб бакӀалда, доб нахъе баччизеги баччун, доб тӀезаби гурого, гьебмехалъ къварид бакӀал цо дагь гӀатӀидги гьабулаха, цо нилъе бокьарав чиясе къокъида нух бокьун бугонани, гьеб къокъида нух инзегиха. Гьединго гьеб основном цо нухалъул рахъалъ бугеб жо буго, гьанчи бицинаха цо дагь бассейналъулги нилъер гъоркьисагӀан хутӀараб хӀалтӀи букӀана, цохӀо гӀодоца бакӀ букӀана нилъер тӀун. Бассейналъул тӀокӀаб жо букӀинчӀо, исана тӀуна цин цо метра къадазулги тӀуна, хаду гъоб детский площадкаги гьабуна, гьелдаса хаду цоги метраги тӀуна. Ай, общий кинабни къадал иса, ай, 23-абилеб соналъ гьабуна нилъер. Гьебмехалъ гъобги гьабулеб мехалъ специальный добавкаги жани гьарун, гьебмехалъ гьоркьо рацӀцӀалабазда лъезе кколел специальный жалги рукӀана, гьебги лъун бажарараб хӀисалда, цо лъим баккулареб хӀисалда гьебги гьабунаха. Гьединго гъоба лъуна лестницабиги, гьебмехалъ бассейналъ жанир раккулел хӀисалда. Кинабниги дова сверухъ заборги гьабунаха, къедги цо дагь нухдасан цо заливатги гьабун. Цоги нилъер букӀараб буго паркалъул, комфортная городская среда абун, нилъер 23-абилеб соналъ лъугӀана парк. Гьениги нилъеда лъала, цо дагь гӀодор чӀезе бокьаниги нилъер доб букӀараб куцги нилъеда лъала. Гьебмехалъ лъималазе цо гьитӀинаб площадкаги гьабун, гӀодор чӀезе бакӀги гьабун, гьебмехалъ рацӀцӀа-ракъалъал плиткаги ккун гьабуна. Цоги нилъеца лъималъул бицанани, лъим нилъер гӀемерисе проблема бугеб бакӀ буго, нилъеца основной хӀалтӀизеги гьабулеб лъим буго ЦӀемнеса лъим. Гьениса нилъер бачӀунеб лъималъул хасало букӀуна проблема, гьадаб кӀалтӀаса букӀуна цӀоролеги, гьебмехалъ гьенир рахъун нилъер чамалиго жамагӀаталъ гьабизеги гьабуна, гьебмехалъ цадахъ администрация бугониги, нилъер цо цадахъ бакӀараб жо бугониги, дова нилъеца цӀорораб жо турбаби къварагӀун, турба къварагӀун, сверун къазегӀан, сверун къарун, гьедин хӀалтӀабиги гьенир гьарун рукӀанаха. Гъоб цоги нилъеца доб всё равно риидаги нилъер къварагӀунелъул Сиюх, Амуши доб магӀардаса бачӀунел лъимги, долъуй нилъер 23-абилеб соналъ тӀубан цӀорона нилъер доб. Гьебмехалъ дуе хадур раккизе армехалъги, цо дагь цо общий къадал бачӀунеб хӀисабги гьабун ана, исана цо октябралихун цо утеплитги гьабун, специально доб цо дагь лъимгӀаги хутӀилардали гьединги гьабун букӀана, ну, гъоба цо дагь даже и так нилъер мушули кьодухъе щвезегӀан чвахулеб букӀана, но цо дагь хӀинкъана гъоб полностью къан тезе, щайгурелъул нилъер гъоб цо къараб мехалъги турбаби цӀоролел ружаниса, Нагагьлъун бахинчӀунани щи жо кканиги абун, ну, лъим чвахулеб букӀанаха. Ну, всё равно цо гьадаб жоялъулги нилъер хасалалъул, цо дагьа долъулги балагьизе кколаха, щи жо кин гьабилани цӀорулеб буго нилъер доб. Гьединго гъолъул токалъул бицанани, токалъул хӀубал нилъер гьани хисана, Магомаева, Газимагомедова, Сиражудинова, Озёрна. Гьебала гьел бакӀазда цо-цо бакӀалда хӀуй цӀакъго цо хвараб, цӀакъго линияби кӀиго цоцазда соприкасаться гьабулеб бакӀалда хисизе гъолгъодин бакӀалда хисана, цӀакъго хӀажат бакӀал нилъерни гӀизан хӀубал хисизе кколеб бакӀ буго аб, но всё равно цо дагьа гъодин бакӀалда хисун гуро, рес рекъон гьедин гьабун танаха. Гьеб мехалъ цо анлъго-анкьгоги хӀуй нилъеда хисизе кӀвана общий къагӀидалда. Гьеб мехалъ жалго рачӀун, гъол нилъер гъоркьа росулъ унел нухдаги нилъер цо хӀуй бегун букӀана, гъобе гъоркьа росулъ ток букӀинчӀо вообще, гьел жалго рачӀун дозго подстанциялъ доз хисана гьеб хӀуйги. Гьединго нилъер цоги хӀуйги отдельно хисана, цо гъоб нилъер цо нагрузка ккечӀого букӀинзейилан абун, нилъер гъоб ГӀайрухӀмер рукъахъ кӀалтӀа гъобаги хисана, ну, гъолъулги жеги соединение гьабун гьечӀо, хадуце гъобги соединение гьабун, цо дагьа нагрузка бахъизейилан абун, гьеб хӀуйги лъун букӀанаха токалъул. Гьеб буго токалъул гьабураб хӀалтӀу. Гьанчи бицина цоги цо нилъер цадахъ росуги администрация цадахъ хӀалтӀун гьарур хӀалтӀаби рукӀана нилъер, гӀемерисел субботникал нилъер лъал нилъер цадахъ рахъун гьарула, гьебго нилъер цӀенирсалъул гьабураб кӀудияб хӀалтӀи гьабуна жамагӀаталъ рахъун, сверун къана боцӀи унар хӀисалда, сетка гьабуна, къед гьабуна, гьеб мехалъ кинабниги рацӀцӀа-ракъалъиги гьабун, цӀакъ кӀудияб хӀалтӀи лъугьана, гьеб мехалъ квен-тӀехалъиги жоги кумекги гьабуна, цадахъго администрация гӀахьаллъиги гьабуна, баркала буго гӀолохъазе. Гьеб мехалъ цоги абизе бокьараб жо, гъоло нилъер цоги бугеб опасный участок буго, гьаб тӀаса гъоркье унеб Нурмагомедовил абула гъоба, бищун ахирси улица Мушулихъун унеб, гьагъала гъаб ала хасало буго лъим кӀанцӀуле рукъзабахъе. Гъобги цо лотокал гьечӀеб бакӀги буго, мехалъ лотокалги цо дагьа кӀудияги лъунищ гьабиле, мехалъ ну лотокал лъезе ккола къагӀида, цо щи жо кин гьабизе кколани, гьеб балдаги жамагӀатги рахъун цо гӀолохъабаца кумекги гьабуна, баркала буго, мехалъ гъодин цо дагьа къварилъиял течӀого мадугьалзабигун рахъизе рахъун гьебги гьабуна гӀолохъабаца, баркала. Цоги нилъер кӀудияб хӀалтӀи лъугьараб жо буго, исана ЦӀелмесалъул, ЦӀелмес лайлухъ нилъер асфальт тӀолеб букӀинчӀищха, нилъер кинабниги аслияб лъимги доба бугелъул, бакьулъа, нух бакьулъа букӀана турба. Гьединлъидал дозги абун, цо дагьа жо хисизе кӀолищил абун, гьелъиги нилъер хисана 720 метров, 160-ка турбаги босун, гьебги хисана. Гьебги нилъер администрациялъ турбаби росана, гьеб мехалъ цадахъ, а так кинабниги доб бухъанщина рахъ жамагӀаталъул, нилъер росдал хӀажаталъе ара гӀарцудаса гьелъ гьабураб буго. Гьеб мехалъ жамагӀатги рахъизеги рахъунги гьабуна, кӀудияб хӀалтӀи лъугьана, баркала буго жамагӀаталъе гьединги. Гьеб мехалъ цоги жалго рахъун гъоркьа росулъ, жодое цо дагьан жалги хьвадулеб бакӀги бугилан абун, гъоркьа ругел цо дагьани хьвадулел чагӀаца бакӀаризе бакӀарун гӀарац ккун, бетон тӀиялъул ишги гьабунаха, эзиги цо квен-тӀех бугониги, цо гӀиси-микъин бугони кумек эзиги администрациялъ гьабуна, а так жамагӀаталъ жодоцаго рахъун гьабураб, где-то 100-100 хадуб метро общий, гьеб балаги жодоцаго бетон тӀуна нухда. Гьеб мехалъ цоги нилъер рачӀана цо анлъго-анкьгоги плита, гьев БатӀалил дибирас, баркала буго гьесиги, гьебги бокьаралъуб бокьани цо гьитӀина кьо бугониги, бокьаралъ цо переход гьабизе кканиги лъезе бегьуле гьел жалги руго, гьебги жамагӀаталъе хӀалтӀизабизе ругел жал руго. Гьеб мехалъ цоги нилъер лъималъул хӀалтӀаби гьаруна дора, гунди бухъана, цо бацӀцӀада нилъер основной проблема гьабсагӀат цо общий къагӀидал бачана нилъеца добе росда тӀада щвезегӀан, гьадаб основной лъим нилъеца бачун буго. Ну, кин щин бачаниги, нилъер гьабсагӀат бугеб основной проблема буго гьаб хъуба лъималъул абулеб буха, хасго руччабазул букӀуна гӀарз, гьаб бацӀцӀада гьабизе кӀоларищилан. Элъи бухъун буго доба цо кӀигогӀаги гванда, гьеб мехалъ цояб гванда уже цӀолеб буго, кӀиялъ гванда гьаб цо дагь хадув гъоркьисала хасалихъе бухъараб буго, эбги хасало цӀорочӀо. Ну, додин цӀорочӀого добги хутӀулеб бугонани, цо дагь цо лъимги добай бакӀаризе кӀолеб бугонани, гьадаб жо нилъеда хӀалтӀизабизе кӀванани, хьул бугоха, гьадаб жо нилъее бацӀцӀад лъим, кидаго лъарахъа бачӀараб лъимги бацӀцӀадаб букӀинилан. Гьелеб хӀалтӀи буго нилъеца, ну, дальнейший цо жамагӀатги данде гьабун, цо ургъизе ургъун, гьеб хӀалтӀи гьабизе кколаха. Гьеб мехалъ цоги жодоца жамагӀаталъ гьабураб жо рикӀкӀун тела гьаб Харахьиса нухалъул, цо жодоцаго гьаб жо цӀакъ квеш бугилаги абун, цо гӀолохъабаца бакӀаризе бакӀарун гӀарац ккун, гьениб гӀахьаллъи гьабуна, гьеб мехалъ жодоцаго чабахъги бачун, гьебалде хӀалтӀабиги гьабуна, баркалла, Аллагь разилъаги, гьединан гӀахьаллъи гьабуралъухъ, гьебги нилъего цо, нилъеца цӀикӀкӀанисин цо нилъее гӀадин къварагӀар гӀадинги буго доб, цогидаз участиеги гьечӀо долъул, ну кин щиб бугени, нилъеца кӀвараб жо гьабулевха, баркалла, Аллагь разилъаги. Цоги абизе бокьараб жо буго гьаб цо пожарный безопасносталъул, нилъер цо ЦӀаялкиялъул гъоркьисаги цо цӀакъ опасный ситуация кколеб букӀана, гьаб гӀалах бухӀиялъул. Гьеб мехалъ хадуб цадахъ жамагӀатги рахъун, гьединги нилъеда доб синабизе кӀвана, Аллагь разилъаги, ну, додинаб жоялдасаги цо хасго гьаб боцӀи ругел чагӀазе цо дагь букӀун гъодин жоялдасан, дое кьохъехун унар хӀиса додинаб жоялдаса балагьизе ккола, гьединго цогидал рахъал гьаниб гохӀда букӀана, хьалда букӀуна, гъоло гъодинаб жоялъул цо дагь цо ЦӀаял ккеялъул, цӀаял бокьа-бокьахъан лъеялъул, гьедин жоялдасаги бокьилан цо дагь цӀунун чӀезе, гурони нилъее кӀудияб гӀарзги, кӀудияб гӀайибги бачӀунеб жо букӀунеб, гьеб жоялъе цо дагь бокьилан цӀунизеха. Цоги гӀолохъабазда гьоркьоб хӀалтӀиялъулги бицун тела, февралалъ гъоркьисала нилъер собрание молодёжи амуши букӀана, гьеб мехалъ гьелъул цо гьитӀинабго отчёт дозие кьунги букӀана, школалда букӀана гьеб, гьелдаса хадуб цо спортивный, военно-спортивная игра гӀин жо букӀана, гьел гӀолохъабаца поддержатги гьабун, нилъерго школалъул гӀолохъаби гьебал гӀахьаллъиги гьабун букӀана. Гьеб мехалъ данделъиги букӀана гьениб. Гьединго букӀана данделъи нилъер Эхемухъала, Гъубалаги Махачкалаги гӀахьаллъи гьабуна, кинабниги, ну, нилъеда гьоркьоб букӀунеб цо бахӀарчилъи бугониги, жавабчилъи бугониги, гьедина суал цереги лъун данделъи гьабуна. Гьеб мехалъ гьединго бокьун буго баркалла кьезе гъол росдал имам ГӀаббасие, гьел диниял церехъабазе, гьезги гъоб росдал бугеб цо даниги проблема бугеб жо цебе лъола, гьеб мехалъ гьебала гӀахьаллъизе дунги ахӀула, гьеб мехалъ общий къагӀидалда гьеб жоги тӀубазе хӀаракат бахъулел рукӀунаха. Гьединго букӀана цоги встреча, нилъеца гъоб Шамхала гъумухъала батила гъоб МЖС-ил абула, гьебали жалго гӀолохъабаца рачӀинеги рачӀун, ахӀизеги ахӀун, гьедина цо-цо встречаги гьебалаги букӀанаха. Гьеб мехалъ цоги хъутаналъго бицун телин, нижги чунаана Масугачи, цо дагь церегӀанги щвана, гьеб мехалъ гӀолохъабаца жодоцаго цо дагь тӀадеги босун, нилъеда лъала гьабулеб букӀин хъутаналъул спортзал, гьеб мехалъ гьебала тӀада гӀезегӀан кӀвар кьеги гьабулеб буго гӀолохъабаца, гьеб мехалъ ГӀабдулхӀамидиги вихьана, гьеб мехалъ гьениб бугеб проблема бичӀчӀана, цо жодода бажари хӀисал кӀвар гьабел абулевха, гьезги гьениги гӀезегӀан кӀудияб хӀалтӀиги гьабун, уже къадалги лъугӀун руго, чердакги лъун буго, штукатуркаги гьабун буго, гьанчи хутӀараб хӀалтӀабазеги цо кӀвараб кумек жодойилан рукӀана гьелги, гьебги нилъерго гӀолохъаби руго. Гъобги нилъеда лъазе кколел руго, жакъа, мисалалъе, нилъее гьадаб бассейн гьабулеб мехалъги, хъутанас гӀолохъаби нилъер дугьаги гӀахьаллъи гьабуна, рачӀине рачӀана хӀалтӀизе. Гьединго нилъер доб ЦӀелмесалъ лъим бачунеб мехалъ, турбаби росун, хъутаналъ чи вачӀана. Гьебги нилъее кумек буго. Ай, цоцазе гъодин гьабунани, нилъ ратулелъунги, нилъер хӀалтӀи цебе тӀолеб букӀинги, нилъеда гьебги бихьулеб буго. Гьеб мехалъ спорталъулги бицун тела, гьеб мехалъ военно-спортивная игра «Зарница» гьабун букӀана, гьеб мехалъ гьеб чисто администрациялъул рахъал цо данде лъималазул ракӀ базил абун, гьеб мехалъ тумакӀ речӀчӀи вукӀара, спортивный состязание вукӀала, гьел жал гьарун вукӀана школал лъималазда гьоркьо. Гьеб мехалъ цоги букӀараб жо, гьеб мехалъ гъоб по инициативе молодёжи кутан амушияб букӀана нилъеца встреча молодёжи, гьебаги стрельба из лука вукӀани, бокьа спортивный цо данделъараб мехалъ гӀолохъаби, гьени спортивный мероприятиеги гьабун букӀана. Гьеб мехалъ цоги нилъер кидаго гӀадалъун билълъараб жо буго, гъоб кӀалбичча къоялъ хадуги гьабула, данде ракӀарун киналниги гӀолохъабазул спортивный къецал, волейбол букӀа, прыжки с места букӀа, бокьар цогидал жалха, гьениги администрацияги жамагӀатги цадахъ лъугьун, цадахъ гӀарацги хвезабула, цадахъ поддержкаги гьабула, гьелдина мероприятиеги цадахъ рукӀуна. Гьеб мехалъ цоги нилъер гӀахьаллъи гьабулел волейболисталги ругоха, гьеб мехалъ школ лъималги руго, гьеб мехалъ эбензес гьел поддержатги гьарун, нилъер кӀиго лъикӀав волейболистги вуго, баркалла буго гьезиеги, гьезги лъикӀа гӀахьаллъиги гьабула, нилъеги гьезул чӀухӀи буго. Гьединго нилъер руго лъикӀго гӀахьаллъи гьабулев, Россиялдаго гӀахьаллъи гьабулев Ибрагимов Шамил, гьеб мехалъ гьесулги гӀезегӀан кӀудиял всероссийский соревнованиялде гӀахьаллъи гьабула, гьеб мехалъ гьесул цӀарги нилъеда рагӀула, нилъецаги гьесие баркал кьола, гьеб гьезул эбел-инсуеги, гьебги хӀакъикъаталда гьамшадерил цӀар цӀуни буго. Гьеб мехалъ цоги нилъер футболалъул рахъалъ гӀолохъабаца цӀакъ поддержать гьабула, нилъер кӀигогӀаги командаги буго, высшая лигаялъ, Хунзахская высшая лигаялъ абун, Хунзахская первая лига буго, кӀиялдаго нилъер гьамшадерил гӀолохъаби руго, гьебги администрациялъ бажарун гъози къварагӀуна ретӀел, гъози къварагӀуна взносал, гьеб жоялъеги кинабго кӀвечӀони бажар хӀисал поддержать гьабула, щай гурелъул нилъер гӀолохъабазул цо данде ракӀги букӀине, спорталдаги цӀикӀкӀун гьез поддержкаги кьезе. Гьедина гӀахьаллъиги гьезги гьабула, гьеб мехалъ до такой степени гьез абула, цо-цо гӀахьаллъи росдалги букӀине кколин, гьезги росулъги рачӀун цо-цо гӀахьаллъи гьабуна нилъер росдал гьабулеб хӀалтӀалъги. Гьеб мехалъ цоги абизе бокьараб жо буго, нилъер гьал СВО-ялда, ай Украиналда ругел гӀолохъаби, гьелги нилъер лъазе ккола, гьеб мехалъ гьезул хӀакъалъулъ нилъеца бицине ккола. Нилъер мунагьал чураяв АхӀмадил хӀакъалъулъ нилъер мероприятие рукӀана, киналниги районалъул гӀахьаллъиги хӀакимзаги рачӀун нилъер мероприятиеги гьабуна, кӀвараб поддержка нилъецаги гьабизе ккола, гъозул агьлу-хъизаналъги гьабизе ккола, гьебги нилъеда лъазе кколеб жо буго. Гьединго нилъер руго лъазе ккола гьабсагӀат дора ругел Ибрагимов Шамил, гьеб мехалъ гьев вуго нилъер медаль Жукова щварав, гьабсагӀатги дова Запорожской областалда вугев. Гьеб мехалъ нилъер вуго Мухумаев Магомедрасул, младший сержант, гьеб мехалъ гьев вуго нилъер, добго, гьебго Запорожской областалда вугел ккола, гьеб мехалъ награжден медалью «Знак отличия», Георгиевский крест четвёртой степени. Гьеб мехалъ вуго нилъер Абдумаликов Ахмед Исагаджиевич, почти 2 соналъ гӀай гьебала заман барав, 34 къо гурони щвечӀила жиндир рокъов вукӀине 2 сонал жани. Нилъеца гьазул эбел-эмен ратаниги гӀагарабал жан агьлу-хъизаналъе гьалъи поддержкаги гьабизе ккола. Гьевги вуго медаль «За отличную службу» щварав чи, гьедин гӀолохъабиги руго, гьезулги нилъеца цо дагь ургъел гьабизе кколаха, щайгурелъул гьел гӀолохъаби хӀакъикъаталда нилъее гӀоло рагъул ругел абизе бегьила, гьедина кӀудияб гӀахьаллъи буго. Гьединго Магомедов ГӀалиасхӀаб Шамил Шамилович, гьеб мехалъ гьевги наводчик вуго, гьевги гьабсагӀатги гьев гьаб ункъо-щуго чи абизе гьабсагӀат уже ругел, гьеб мехалъ нилъеца встречаги гьабуана, участникам СВО абун гьале цо дагь цебегӀан, гьебале, ну, киналго гьал СВО-ялда ругел лъалел жо гӀолохъаби ахӀунги уана, амма цонигиясе рес рекъечӀоха гьебал гӀахьаллъизе, ну, нилъеца рехсанаха, гъозул хӀакъалъулъ нилъеца бицине бицана. Гьедин жого буха. Цоги нилъер лъазе кколеб жо генпланазул, почти генплан нилъер лъугӀун бугил абунаха, гьеб мехалъ гьелъулги нилъер, гьеб буго определённый категориял гӀадамазул, многодетный семья ругони цогидал определённый категория бихьизеги гьабун, гьезие ракьал рикьизе бихьизаб бакӀ уже 2014 годалъ нахъе гьеб бугеб планги буго, гьедин тӀубалеб бугилан, ну, жеги тӀад хӀалтӀаби жеги гьезе кколел руха, ракьал рикьизе ккола, лъийилан бихьизе ккола. Ну, гьебги гӀолохъабазе цо даниги рес рекъараб бакӀалда кьолеб нилъер генпланги буго. Цоги рукӀуна нилъер ракьазул суалалъул, рачӀуна суалал, гьабала зелёнка гьабизе бегьуларищил абун, гьабала жодой къварагӀа жо гьабизе бегьуларищил абун, цӀуда цо захӀматаб суалги буго нилъер. Гьеб мехалъ тӀоцебесеб умумузул ракьалилан рукӀуна, цоцазе уступка гьабизе бокьулей гьечӀо, кӀиялигал нилъе гъоси къварагӀун буго гъобал зелёнка гьабизе, амма цо гурони машина унаре цӀакъ къварид бакӀалда, гьев гьабал цо хадусе доба буго, чамалиго план кьезеги бегьулей, яги нилъерго цо гъогуриги, тӀубараб почти бащда росасаги хӀалтӀизабизе бегьулеб бакӀал ракьал руго, гъос гъобала, гъоба зелёнка гъосиги кьунани, гъоси гъос планги гъоба банани, гъобала нух почти букӀунаре хӀисаб лъугьунев. Гъоле гъодина жо цода учитывать гьабизе ккела, кӀигогӀаги машина уни хӀисалда нухги букӀине ккела, цодада уступкаги гьабизе ккола, кӀиябго рахъалъаги уступка гьабун, гьединав гьабичӀунани, нилъе хадуцеги, хадуб бачӀуней гӀелалъеги я ракьалги рукӀунаро, я планалги нилъерги рукӀунароха. Общий къагӀидалда дица бицана гьаб положение, гьеб мехалъ уже баркала гӀенеккаралъухъ. Ассаламу алайкум, гьамшадерил жамагӀат. Аллагьас рузманги къабул гьабун, жакъа гьадинаб лъикӀаб мероприятие лъугьана, рузманалде ккана. Наверное, тӀоцевелъ вачӀун ватизе бегьула гьадинан. Ну, ГӀумарица бицана, гьезан гьабурал лъикӀаб хӀалтӀиги бицана гьабурал, кверагъариги росо жани гьабун, лъикӀа-лъикӀаб дие бищун цебе бокьун буго жамагӀаталъе баркала кьезе, щай-щайгурелъул гьадин гъункун, жамагӀат администрациягун цадахъ хӀалтӀулел ругонани, значит, положительный эффект гьечӀун букӀунаро, результат бугинчӀун букӀунаро гьадинан. Нилъер исана, ну, 23-й годха нилъер букӀана кодала захӀматаб. Кинав чиясда лъала районалда гьабун мероприятиялги гьарурал, хӀалтӀабиги, гӀемерал хӀалтӀабиги гьаруна, киса-кирего жиб-жиб росабалъ гьаруна, Но бищун цӀикӀкӀарал основной мероприятиял нилъер рукӀана дура ТӀалъиялда. Расул ХӀамзатовасул юбилейги, журавлябиги, школабиги, садикалги, къачӀалги киналго хӀалтӀаби поэтапно, поэтапно, киса-кирего хӀалтӀаби гьаризе, дагьаб букӀаниги хӀалтӀи гьабизе хӀаракат бахъулеб букӀана нижеца. Гьедин, дагьаб гьитӀинаб букӀаниги гьамушиби щвана, дагьаб гьитӀинаб букӀаниги мушулиби щвана, цоязе дагьаб цӀикӀкӀун, цоязе дагьаб, дагьаб. Конечно, хӀалтӀаби гьарулеб ма проблема гьечӀо букӀунаро. Кинав час лъазе ккола жакъа нилъер, нилъеца чанги анцӀ-анцӀ санабазе бахъулеб букӀана нухал, нухалде асфальт тӀезе цинги дол гӀатӀидаразилан иш лъугьараб мехалъ гӀадамазул проблема лъугьинчӀун букӀунаро. Дурасан цоял гаргадула, гьанисан цоял гаргадула. Ну, цоги кӀиго къоялда жаниб 7-8 километра нухалъул асфальтги тӀун, къачӀазе къачӀан лъугьинарун бажарулароха. Довлъи бала кӀиго сон баладул, лъабго сон баладул, дов цо дагьаб мехалъ хӀехьезе ккола нилъеца, щайгурелъул хадубалде нилъ, дол цере гьакатаги рекӀун рачӀун рукӀана, жакъа гьаката рачӀунарел, жакъа машиналда рачӀуна. ЛъикӀалъул машинабада рачӀине бокьула, асфальтиро нух бугине бокьула, ну, цо дагьаб мехалъ хӀехьезе кколаха нилъеца захӀмалъи. Цо соналъ, кӀиго соналъ захӀмалъи хӀехьани, тӀадеялъул 7-8 километр асфальталда дова бачӀани, долъул зарал букӀунарелъул нилъее киназего. Дулас хадуб цоги бачӀуна, цоги бачӀуна, поэтапно, дагьаб ккун, дагьаб ккун, цоги-цоги нухаде къачӀазе рукӀине по очереди абулеб жал букӀуна, цоги кӀиго соналъ жаниб нухалги гьарун лъугьунаро нижехъа. Гьединго токалъул буго кӀудиял проблемаби. Районалдаги буго проблема, республикалдаги руго, не только нилъер районалда ругел проблемаби, республикалдаги руго проблемаби токалъул, басриял 60-й годас бачарал хӀубалги, чӀварал хӀубалги, бачарал кваралги руго нилъер. Ну, исана гьединги борчӀана нилъер кӀудияб доледоб трансформатор бачана, гъобе гъоркь лъугьуна. Добги сайдин табила, где-то бичаз бичаматани маял, апрель-маялда, цодаб хинлъараб мехалъ добги сайдин табила, долъги даб кумек гьабила, дадал жанир хӀубал, басриял хӀубал хисулел руго, цӀакъго басриял кварал, дадаб ккун, дадаб ккун букӀаниги, киса-кирего гьел хисулел руго. ИчӀго-анцӀго хӀуби гъоркьиса хисун, гъоркьисал хисун буго районалда 130 хӀуби. Полностью районалда. Исанаги 130 хисани, тӀадеялъулги хисани, дадаб ккун, дадаб ккун, гъо бачӀуна нилъер рукӀалиде. БачӀинчӀун букӀине рес букӀунаро, гъодин кидаго цо къайдалъ рукӀунарелъул, да, захӀматаб заман буго жакъа кинав чиясда лъала дуба спецоперация Украиналда букӀинчӀани, может быть, цӀакъго лъикӀ букӀине бегьула. Кудала лъикӀ букӀана нилъер 22-й годалъги букӀана, ну, 20-й годалъ пандемиялъ букӀиналдаса хадуб гӀезегӀан лъикӀаб толчок букӀана нилъер районалъ щун. Доле жакъаги ун вукӀани школалъ балазе кудалда, тӀаде балазе хӀинкъараб хӀалда буго школа. Гьамушиб школа буго тӀаде балазе хӀинкъараб хӀалда. Жанив вилълъанав, жанив щивун довилълъин дабги настроение хвезабизе, дабги ракӀунтизабизе. Долъие хӀадурараб проектги буго, гьабураб сметаги буго, гьабураб экспертизаги буго, полностью кинабго документация 100% хӀадурунлъун буго, ближайший гӀарац, дамниги гӀарац щвараб мехалъ сразу байбихьизе. Байбихьизеги долъул додин гьабун букӀана проект, басрияб школаги биххичӀогун, сохранить гьабун школагун, лъималазе цӀалиялъе проблема букӀунареб хӀалда гьабизе бугине. Гьединан дадаб ккун гьабизе бокьун буго, гьабизеги ракӀалда буго. И гьадинан мероприятиял отчет букӀаниги, щиб букӀаниги гьабиялъул магӀнаги букӀуна, ниж батӀаго рикӀкӀад ругел чагӀи гуро, дура Хунзахъ тӀаде вачӀун чи принимать гьавичӀонги нижеца толаро, вачӀарав чияс гӀенеккичӀонги ниж рукӀунаро. Единственное, нилъер гӀадамал цодал сабру гьечӀогун лъугьун ругонаха, нилъер гӀадамазе киназего къваран бугона, жакъа кинабго хӀалтӀи гьабизе. Опыт бугев чияс. Жакъа кинабго хӀалтӀи гьабизе къваран бугона кинав чияс. Или рехун тун нижгун, рехун тун цоги чагӀигун хъваматула республикалде. Жодор, дис батӀаго гьамшадерил гуро бицунеб буго, дис общем бицунеб буго гъоб, жодор росулъ гьаб гьечӀо, доб, ну, вачӀунарелъул гьанив щунейчи вопросал решать. Гьал киналго суалал нилъеца решать гьаризе ккола. Гьанив жанир ругел лъикӀабги квешабги суал решать гьабулел чагӀи руго, гьанив жанир ругел чагӀи. Гьанив чияр чияс гьанивеги вачӀун, лъицаниги щибниги гьабуларо. Хъвазеги хъван, добе хъван, гьаниве хъван гьабичӀогон, жакъа гьанир рачӀараб мехалъ нужер батани суалал кьезе бегьула, не обязательно дида гьел суалал жакъа решать гьаризе кӀоларо. Может, жакъа кӀвезе бегьула цо суал решать гьабизе, может, кӀолареб бугони, кӀолого малъизе бегьула, может, дица хъвазе хъван дальше решать гьабизе. Кинав чиясул нужер суал букӀуна, Харакис гъоркье бугин мухалъул суал, лъала нижеда гьеб суал, нижеца контролалде босун буго гьеб, бажараб бакӀалда себеде гьелъие проектированиеги гьабун, хисизабун, нухкун, цодаб гӀатӀидги гьабун, Ну, кинабго сразу бажарулароха абун, гьелъа бичӀчӀизе ккола цо жо. 100 соналъ гьабичӀеб хӀалтӀи 3 соналъ жаниб, 5 соналъ жаниб гьан бажаруларелъ, доле доб тӀаса гъоркь нух бачӀине буго нилъер, 8 километр уже борчӀила доб исана. Цебесал цоги кесек асфальтировать гьабуна, цо кесек гьабун, цо кесек гьабун. Думаю, что гьебги и гьеб нухги, Аллагьас хъван батани, хвечӀун инчӀун хутӀани, уже абун буго, уже, может быть, 24-ялъ абунаниги, 24-ялъ байбихьаниги, 25-ялъ лъугӀизабизе, всё равно гьабичӀун тезе ракӀалда гьечӀо. Гьеб нухги, доб нух абурабги гӀоларо, добги бичӀчӀизе ккола нилъеда киназдаго, доба Харахьиса гъоркье кьодищ нух абураб гӀоларо, Мушулдирда цебе кьохизе ккола. Я говорю, добасан билълъунаро, жакъа доб цебе билълъунеб бугара, лъабго тонна бугеб машин, жакъа 20, 30 тонна лъураб машин добасан бачун бажаруларо нилъехъа. Доб росоги кӀудиялъун вуго, гӀадамалги гӀемерлъун вуго, гӀадамазул потребносталги цӀикӀкӀун вуго. Гъодинал суалал киса-кирего жиб-жиб точкаялда кире нилъ хъваниги, конечно, ракьазул суал цӀакъ гудала захӀматаб суал буго. Кинав час абула, умумузул букӀараб ракь, умумузул букӀараб ракьилан, умумузул цебе цо гьоко бачунеб букӀараб нух букӀараб батани, жакъа гъоб нух гӀоларого нилъее ракьал хӀалтӀизаризе. Дидаса хадув вугев часги ракь хӀалтӀизабизе ккани, дицаги цогиясги уступить гьабун, гӀадамазе кумек гьабизе ккола, жамагӀаталда гьоркьор вопросал жодоцаго решать гьаризе ккола. Дуре къватӀир рахъинчӀого, гъоба жаниб решать гьабизе ккола суал, жакъа добе магъилъи машинги билълъунеб гьечӀо, наницинги рукъзал гьарулеб бакӀалде грузовой машинабиги, тракторал, техникаги бачӀунеб гьечӀо, рукъзал гьарун бажаруларелъул нилъехъа. Гъоб ХӀамидцаги, Гьакацаги бачун цебе умуца гьабулеб бугеб къайда, жакъа гъобги гьабуларо лъицаниги. Гъодинал жалазе заман хисараб ма заманалда рекъон нилъги хизе кколаха. И цоги дицаги киса-кибего бачунеб мисал букӀуна гъоб, лъиланиги лъаларо метр-метралда жодор граница. Гьеб жо буго цӀакъ куталда тӀаде босун, жиндида гьаб лъалилан абизе кканани, чиязе кӀудияб лъай къварани жо букӀуна. Гьелъеда 74 соналъ цебе, 100 соналъ цебе букӀараб ракьул участокги, букӀараб границаги, кинаб жо хисун букӀуна, цинги цоясда цояб ракӀалда букӀуна, цоясда цояб ракӀалда, доба букӀараб гъветӀ уже турун тӀамун букӀуна, добехун цогидаб гъветӀ бижун букӀуна, добасан гӀадамал рилълъунел рукӀарал рукӀалдасан нух хисун бачӀун букӀуна. Гъодинал суалал ругеб мехалъ, гьел гӀисибикъинал суалалги жамагӀаталда жаниб жодоцаго решать гьаризе ккола. Умумузул рукӀарал ракьалда жакъа законалда рекъон гъодин гьечӀо умумузул рукӀарал ракьал. Умумузул рукӀарал ракьал сельсоветалъ нужехъе кьола, нужеца гьабун тӀад документалгун букӀине ккола къайдалъ оформить гьабун гьаризе ккола гъол. Умумузул рукӀарал ракьал къварарал чагӀи ратан. Кинабго документал гьарачӀо нилъеца бицунеб букӀуна зелёнкайилан. Зелёнкаби гьарулел гьечӀо гӀадамаца рукъзабазул, дида лъаларо щай гьабулел гьечӀали. Но цо жо бичӀчӀизе кколаха, зелёнка гьечӀел рукъзал руго собственность администрациялъул. Нужеда лъан букӀине. Лъималазе детский пособие щоларо зелёнка гьечӀунани, къварилъи гӀатӀилъи ккани тӀаде бачӀунеб гӀарац щоларо рукъзабазул документал гьечӀунани, рукъзабазул документал гьечӀунани рукъзал лъималазе подарить гьаризе бажаруларо. Гъоб кинабго буго собственность селадминистрациялъул. Жакъа метер рачӀуна комплексный кадастровый работаби гьаризе республикалъ чагӀи, гъоз определить гьарула это как самозахват земель. Гъол самозахват лъола администрациялъ таргабадаги, бокьарав час вачӀун жиндиего босе бугине. А щай гъозда абулеб бугонан, щайха вот почему, ще дуц документал гьарулар рукъалъе? Гъолъухъ налог кьезе ккола, а что, документал гьаричӀунани кьезе кколари налог, документал гьарунанищ кьезе ккола налог? Налогал гьединги кьезе ккола, гьединасги кьезе ккола. Гьаб кинабго нилъер хӀукумат хьихьун бугони кьурал налогаца. Цояца дагьаб кьула, цояца цӀикӀкӀун кьула, киназего налогал кьечӀунани бюджеталда гӀарац букӀунаро, пенсиябиги рукӀунаро, пособиялги рукӀунаро, цоги-цогидал жалги рукӀунаро, хӀукуматалъ кинав час налог кьолеб гьечӀо. Гьебги лъазе ккола нилъеда киназдаго. Гьеб суалалги, гӀисибикъинал суалал росу жанир гьаризе бегьулел. И притом кӀудияб гӀемераб проблемаги гьечӀо жал лъалгуни. МФЦ-ялде кьола документалги, через МФЦ вачӀуна чагӀиги гьарула документал, зелёнкаби гьаризе, жиндир собственность букӀине ккола. Рукъалъул бетӀергьан вукӀине ккола, ракьалъулги вукӀине ккола бетӀергьан, рукъалъулги вукӀине ккола бетӀергьан, кинабго жоялъул рукӀине ккола бетӀергьаби. БетӀергьаби гьечӀун хутӀаращинаб жо букӀуна собственность администрациялъул. Нилъеда лъазе ккола гъоб. Метер сейсала вачӀинеги вачӀун цониги главас абунани, валла, мун гьаниса къватӀив вахъине кколаха, дур гьаб рукъал, дур собственносталда гьечӀо, мун цинги жодор бакӀалда вугилан гъос абураб мехалъ, квеш бугон жал гьаризе течӀогон, нилъер буголъиялда бетӀергьанлъи гьабизе ккола жив-жив час. Жиб-жиб жоялъул букӀине ккола бетӀергьан. Гьединал суалал хъутаналдеги ун рукӀана ниж. Хъутаналдеги щвана, батӀаго тӀоцерелъи гуро щвалего, цере-цереги щун рукӀана хъутаналде, Да, хъутаналда хӀалтӀи гьабунгищилан, да, гӀолохъабаца хӀалтӀиги гьабунго, бажараб жодоего чӀаголъиги гьабунго, нижецаги нижехъа бажараб жо гьезие гьабила, бегьулеб батаниги, бегьулареб батаниги, щиб батаниги, дадаб нижецаги гьабматила гьезие кумек, дадаб ГӀумарицаги гьабматила гьезие кумек, нужецаги гьабматила гьезие кумек. Цо жо бичӀчӀизе кколаха, киназдаго бичӀчӀизе ккола цо жо, кинавго чиясда бичӀчӀуларого мукӀуна, хъутаналда ругел чагӀазда ккола жал ругин гъолъул бетӀергьабилан. Хъутаналъул бетӀергьаби жал ругилан ккола гъозда. Гьаб хъутаналъул ракь буго, гьаб жамагӀаталъул умумузул магӀишатги бакӀарун, гьагъабги тӀад хьихьун, гьагъаб хьихьизе кьун букӀараб ракьал. ЖамагӀаталъе кьураб ракь буго гьагъаб. Гьагъаб жо бичӀчӀизе ккола жив-жив чиясда. Гьагъаб жо я ГӀабдулхӀамидие кьураб гуро гъоб, я ГӀали ГӀумарие кьураб гуро, гьагъаб буго гьамушиб росдал жамагӀаталъул колхоз бугеб замана лъазухъе кьун букӀараб хазяйство. Нилъер гьечӀолъиги хӀисабалде босун, рекьизеги цогидаб жо гьабизеги, гӀи-боцӀи хьихьизеги кьун рукӀарал ракьал руго гъол, хасало гъора хьихьизе, ридал магӀарухъе рачине. Гъолъул магӀна гъодинаб букӀана. И гъора рукӀине ккола гӀадамал, гъоб колхозалда хӀалтӀулел. ГӀухьбиги рукӀине ккола гъора, дояркабиги рукӀине ккола гъора, механизаторалги рукӀине ккола гъора. Но фермерал гъора рукӀун данде кколаро гъоб хозяйствоялда рекъон. Гъодинаб жоги бичӀчӀизабулеб букӀана гъозда, но в любом случае, кинал ратаниги, щибун ратаниги, нилъер чагӀи руго гъол. Нилъер жамагӀат руго гъол. Нилъеда аскӀор чӀолел битӀараб, ГӀумарица бицараб жо гьаниб къварилъи гӀадилъ ккарама, эхеде рачӀуна гъол. Гъозие ккарама, нилъ чӀола гъозда аскӀор. Поэтому рехун тезе гъолги бегьуларо, бажараб жо, гьитӀинаб букӀаниги, кӀудияб букӀаниги, гъозиеги гьабизе ккола. Гъоз нилъееги гьабизе ккола, нилъеца гъозиеги гьабизе ккола, цоцаца поддержка гьабизе ккола киназулго. Баркала буго СВО-ялъул участниказеги, мунагьал чурун батагин АхӀмадиеги, АхӀмадил хъизамалъеги, лъималазеги. Гьезиеги гьабуна кӀудияб поддержка, росдацаги гьабуна, жамагӀаталъги гьабуна, районалъги гьабуна. Нилъер ункъо-щуго чи жакъа гьамущда дора ругилан бицунеб бугони, ункъо-щуго чи вугонаро, ункъо-щуго чиясул хъизамал рукӀуна гъозда гъадур. Ну, эбелаби рукӀуна, эменаби рукӀуна, яцал рукӀуна, вацал рукӀуна, лъимал рукӀуна. Нижеца нижехъа бажарун, гьезие бажараб кумек нижеца гьезиеги гьабула. Кин гьанир далниги хӀалтӀулел чагӀи ратани лъала, хӀукуматалъ хӀалтӀулел ругел чагӀазда кӀиго нухалъ дневной заработок бакӀаризе бакӀарун, нилъер районалъ гьезие гьабунщинаб кумек. Нилъехъа бажараб жо. Киназул лъала нужда доре битӀарал тушёнкабиги, бакъвараб гьанги, киназго бихьулеб буго, ну, нужда лъаларо дое битӀарал машинаби цӀурал лъинги, дое битӀарал машинабиги, дозие кумекалъе, дозие битӀараб парталги. Ну, нилъеразго щолеб батила, нилъеразго щолеб батилар, но, тем не менее, нижецаго битӀулаха постоянно. Сигареталде гӀунтӀун, чаялде гӀунтӀун, нижехъа бажараб жо заба-заманаласан босун битӀула дозие. Доре мобилизациялде унел чагӀазе гьабуна бажараб кумек. Цоги-цоги гъол жалго хутӀарал руччабазе, гъозие гӀиси-бикъина нижехъа бажараб жо нижеца гьабизе ккола гъора, цоги-цогидал рачӀуна лъукъун. Гъозда жив-живчиясул нилъеца жакъа дова имамас бицунеб бугони, нилъеца бицине бицун гурелъул кинаб жо гьабулеб. Нилъеда бихьулеб, бицине кколеб, бицине бегьулеб цо букӀуна, бицине бегьулареб, бихьуларебги гӀезегӀан кумек гьабизе кколел чагӀи руго нилъер. Нилъеца ГӀумарица абураб битӀараб буго, нилъ гьадинан рахӀаталда рокъорги тун, лъикӀаб гӀумруялда нилъги руго, нилъги цӀунун ругел чагӀи руго нилъер гӀолохъаби дора. Куталда нилъеца къимат гьабизе кколел чагӀи руго дол. Нилъеца тӀалабги гьабизе ккола, дозулги гьабизе ккола, дозул лъималазулги гьабизе ккола, гӀагарлъи боржелъиялъулги гьабизе ккола, нилъехъа бажараб къагӀидал. Бищун цебе жакъа нужда сон рагӀунги батила Путиница выступлениялдаги гьабулеб буго. Киса-кирего дораса рачӀарал чагӀи, отслужить кканун рачӀарал чагӀи цӀализеги ритӀизе без проблем, бокьараб бакӀалде, цӀалун хадур хӀалтӀизеги гьезие кумек гьабизе бажараб бакӀалда цебеде государственный службаялда батаниги, муниципальный службаялда батаниги, киса-кирего дозие кумек гьабизе. Щай-щайгурелъул жакъа нилъер, нилъги цӀунун ругел чагӀи руго дол. Цояца нилъее бигьаго букӀуна рокъорги руго. Ну, жанир, гьаб бакӀалда жанир, сагӀаталъ гьанир жанир квачазе ккунан, киналго чагӀи уже сородил руго, тӀуризе къачӀан руго, хӀадурун руго гьанис нахъе ине. А дол гӀолохъаби дора моцӀацаги, анкьацаги биччараб окопалда жанибги квачазеги квачан, хинлъиги гьечӀеб бакӀалда руго дол. Гъоб нилъеда кӀочон тола, нилъеда бихьичӀеб мехалъ, нилъеда лъаларо гъолъул магӀна. Дореги рилълъун чӀаха, жакъа гьедин батани цониги чи кӀиго сагӀаталъ дова окопалда жанив накалде щвезегӀан хӀарщулъ. Лъиениги бокьуларо гъов вачӀазе. Дол чӀун руго дора нилъее гӀоло. Нилъеда тӀоцебе лъалев вугин батани, жакъа лъалаго дол сундуял рагъел ругеали. Гъоб кинаб жо нилъеда бичӀчӀизе ккола, нилъеда лъазе ккола гъоб кинаб жо. Лъицани чияца бицун гуро, нилъеца Жиб-жиб чияс тӀадаб жо буго ватӀан цӀунизе. Жиндир заманалъ нижги ун вукӀана армиялде, нужги ун вукӀуналъ армиялде. Гьанже дозул заман щун буго, ну, дозие цо дагьаб захӀматаб заман бачӀун бугелъул, нилъеца цо дагьаб цӀикӀкӀараб внимание гьабизе ккола дозиеги. Гьединал суалал, конечно, кинабго жо гьабун, нижехъа бажаруларо жакъа. Кинабго цадахъ гьабун бажаруларо. Нижер анкьго объект буго, вот гьадиналго школаби, гьамушиб гӀадаб хӀадурарал проекталги сметабиги гьарун руго нижеца. Садикалъе гьарун руго. Бажараб жо гӀиси-бикъинаб букӀаниги, садиказе дагьабниги ремонтал гьаричӀо нижеца толаро лъагӀалда жаниб дагьаб гьабунги. Гьабизе бегьулеб бакӀалдаса гӀебеде. Капитальный ремонт школазда гьабун нижеца практически киса-кибего бажарулеб бакӀалдаса, в том числе гьамушибги гьабун букӀана, ну, гьамушиб гьабураб ремонталъ, доб мехалъ щуго соналъ цебе нилъеца гьабураб ремонталъ жакъа лъан ккун чӀун буго школа, ну, чан сундулъ балеб лъаларо додин. Поэтому кӀвара хӀаракат бахъизе ккола бищун цебе школа гьабизе. Щай гурелъул, нилъер букӀинесе буго лъимал. Нилъеца гӀумру гьабулеб буго киназего лъималазе гӀоло. Нилъ киналго рахун чӀун рукӀуна лъималазе гӀоло. Жакъа рилълъинеги рилълъун, лъимал додинаб басрияб школалда жанирги тун, нилъеца цоги жоялъул бицине бегьуларелъул. Дова метерсез биххулеб хӀалда буго школа. Доб биххани щиб гьабизе нилъеца, гьаниб аскӀоб дова школаги гьечӀо, ине бакӀги гьечӀо гьаниб аскӀоб. Гъодинал масъалаби цере лъурал гӀемерал рукӀун нижер. Кинав чиясда ккола, вот, жодор росулъ гьаниб жаниб рахъги бухъизе кколин, цинги цоги жоги, конечно, ккола, гьебги гьабизе ккола, гьел цоял гьаризе ккола, ну, ниж администрация, цохӀо администрациялъ гъоб гьабулароха. Нилъер задача буго жамагӀатгун цадахъ объединиться гьарун, цадахъ, общими усилиями. Кинабго жо. Баркала буго, дица жиб-жиб нухалъ бицуна гьадаб хӀор гьабуралъухъ, кӀудияб баркала буго жамагӀаталъе. ХӀорлъанги нухада хӀалтӀи баралъухъги баркала буго, Камилбеге баркала буго, ГӀумаре баркала буго, нужер цадахъ хӀалтӀарал жамагӀатазе баркала буго. Щай гурелъул, рикӀкӀадаб бугеб росоги буго, районалъ къойил гьанир рачӀунги бажаруларо, къойил щвезеги щоларо гьанире. Ну, жодоца тӀаде босана, бажараб кумек гьабун батила, бажаричӀеб гьабичӀун тун батизе бегьула. Ну, доле прекрасный жакъаги доре ун вукӀана, жакъаги бихьизабуна, жеги дальше гьабизе хӀалтӀиги буго доба. Доба гьабизе хӀалтӀи, не администрациялъ гьабизе хӀалтӀи, доба 15, 20 гъветӀ рохьорогун бахъизе бахун цо субботник гьабун доба чӀезе проблема гьечӀо нилъее. Нилъер лъималазе гьабулеб жо буго доб. Доба рагӀа-ратӀлъунда гъутӀби чӀун, добехун футбольный поле гьабизе буго, яги огородить гьабун хутӀараб бакӀ гьабулеб бугонани, дагьаб ккун, дагьаб ккун бачӀун букӀунаро доб. Доле сельский администрациялъ цебе букӀана нужер, нужее гъотӀисалищ лъикӀ вара администрациялде рачӀине исаналищ лъикӀ бугеб? Конечно, лъикӀ букӀуна, берцинго бацӀцӀадго букӀуна, ва кӀалтӀи вачӀарав чияс гӀодов чӀезе щуго минуталда ва лъималги гъоре цере риччан гӀодов чӀезе бегьула. ТӀадедалъунниги тӀугьдулги рукӀина дора цере чӀун, цоги-цоги жал рачӀина дора дагьаб ккун. Ну, гъодин бачӀунаха гьабураб жо. Гьабураб жо бачӀинчӀун букӀунаро. Цо-цо бачӀуна, кӀиго соналъ бачӀуна, поэтапно, поэтапно бачӀун гъоб букӀунаро. Нужеда лъазе ккола цо жо. Дица гьаниб банани, школа баниги, садик баниги, дом культуры баниги, дица гъолдасан пайда босуларо. Гъолдасан пайда босулел чагӀи руго нуж киналго, жамагӀат. Дие гъоб къваригӀун букӀунаро. Гъоб щола нужее. Доба отчет дица кьолеб меха, гьамишдаса главас бахъинабуна суал, Харахинский зоналда ругел гӀадамазул кӀудияб проблема бугила газ гьечӀолъи. Машинаби заправить гьаризеги ккола, Хунзахъе, Кьохъе, цинги баллонал цӀезеги ккола. Ну, дир заправка гьечӀолъулха дихъ, дир гьеб гьечӀолъул дица балагьулеб букӀана выход гъоб ситуациялдаса. Ну, гъоба букӀана кӀиго вариант, цо передвижка лъезе, цо заправка гьабизе. Доба Харахьи абулеб заправкаги лъугӀичӀун, доба сходобги гьабичӀогон, передвижкалъеги документал кьолел ратичӀогон, дица гьаризеги гьарун босабуна контейнерный заправка, Херекдерица ракь кьелинанги абун. Доб лъезе уже дове щвараб меха, Херекдерица отказ абуна ракь кьезе. Нужеда лъан букӀине, жакъа гӀодоблъун буго босараб контейнерный заправка, хӀадурун кинаб жоги босун лъун в течение месяца биччазе бегьулеб жо. Ну, хадуб гьара-гьикъун, гӀоротӀа ракьги балагьун, Аллагьас хъван батани, хочӀунин чӀун хутӀани кӀал биччалда, биччала хӀалда заправка лъезе, нужее газ букӀунеб хӀалда, машинаби ругезе машинаби цӀезе, баллонал къваригӀаразе баллонал цӀезе, гьебги нижеца гьабулеб буго. Цоги нухалъ абизе бокьун буго, кӀудияб баркала буго жамагӀаталъе. На самом деле, лъикӀаб жамагӀатги буго, кӀудияб жамагӀатги буго, киназего кӀудияб баркала. Гьединан цадахъ хӀалтӀун, дица абулаха, дун чӀухӀун вукӀана гьадаб хӀор бихьараб меха. Дура чордел лъималги рихьара, дура рохун, с удовольствием дура гӀадамалги рихьараб меха, конечно, дун чӀухӀула, щай гурелъул, магӀарухълъиялъ тӀокӀаб гьечӀолъул додинаб бакӀ. Нилъер магӀарухъ додинаб бакӀ тӀокӀаб лъилниги гьечӀо. Додинал суалал Гьелдасаги вохун вугуна, гьел волейболистаздаги кӀудала чӀухӀула дун, гьел СВОшниказдасаги кӀудала чӀухӀула дун. Щай гурелъул гъоб буго нилъер. Гъол руго нилъер цӀар рагӀизабулел районалъул. БитӀарабго, гьаниб абураб кинаб щай жо, 9 соналъ цебе гьабуна дица зелёнка гьаб миналъе, дихъа ана 7950 гъурущ. Гьагъаб миналъе зелёнка гьабураб мехалъ. Дун дуехъа вукӀана милицияла. Милицияла вугеб мехалъ, нижеца цӀунулев вукӀана Рамазан ГӀабдулатӀипов. Дос доб МФЦ рагьулеб мехалъ абуна, цо гъурущ кьезе гьечӀин гражданскияца, зелёнкалъухъ букӀа. Ну, короче, кинаги документ гьаниса къватӀине вугил бесплатно илан дос. Ракьал за щибниги жо гьан бажавун гьечӀила, цинги хасаб бетӀергьанлъалги рукӀу. Гьанже киягал гъо бачӀара? Лъабго поколение хунго, шаргӀ гьаруласа гьамуши. Ай, 1910-абилеб соналъ Гьаншадирил рукӀун кинаниги 150 хозяйство, гьабсагӀат руго 600 хозяйство. Ракь кӀодолъуларо. Ракь кӀодолъуларо, халкъ цӀикӀкӀуна. Гьанив вуго где-то 1550 чи. Дуцаго хӀисаб гьабеха, нижеца ракь борцун, цоцазда тӀад хъвалеб мехалъ, короче, гъоб бикьи кколеб букӀана аслияб хӀисабалда циназда. Щайилан прапрадедушка, дол хуруйлъа шаргӀиял цогидал. Доб бикьи кколеб букӀана циназда гьоркьоб. Щибаб ракьалъул 70 квадрат, 80, 70, 60 гьадин, где-то 10 000 гӀана кускал гьарун нижеца гъоркьа мегъалъуниги, кинаниги, ракьалъуниги. Гьеб бакӀала. Ракьалъул кино фермерский участкайзе агроном, Россияла агроном лъугьара, дидаса бажананчӀо цо гектараги, бащда гектараги сверун къазе, ще 10 000 кусок Гьаншадир ракьазул гьангони кин вукӀинев. 150 гектар руго гьаниб бекьул ракьазул. Гьеб дагӀба букӀиялъ, гьаб бакӀала 90% руго ракьул гӀурукъа. Ще вачӀунев вуго дун магъилъе, ле, жиндир инсул ракьале мун щайзейила абулев вуго. ВачӀунев хури, жиндир инсул ракь щай бекьаралел вуго. Кьой гьалагъулел рукӀиго гӀолохъай. Гьелъул вуго бекьичӀого тун. 90% ракьазул руго гӀурукъа. Гьаб дица абулеб росдал рукъзара цебе бугеб площадь горе. Аслия доб бакӀ, ще нижеца борцан доб. Гьелъул 25, 24 гектарги бащалъиги ахазул руго, хутӀара буго бекьулеб пахотный земляха. Гьеб хӀисабалда буго ракьул иш. Къокъа хӀасил буго, гьани суал буго гьадин, бекьулев чияс биччан дивас гектарги бекьизе, цинги гъо жаниго гъветӀалъул жо ветӀергьанас бакӀаризеха. Щелани гъоб бажарулечӀо, щибниги хӀалтӀи гьабун гьечӀо. Ракьул бетӀергьаби рукӀана 900-й годалъ. 900-й годалъ хадуб ракь абуна обобщить. Бана цоцаде, доба букӀинчӀо гъолъул хозяинал, доб букӀана совхозалъул ракьал. Киназул бана совхозалдеги, дир пра-пра-прадедушкахъ букӀараб ракьул граница лъаларо киданиги, цо суал. КӀиабилеб суал бицунеб буго щиял. Дир пра-пра-прадедушкал лъугьана васал, васазул васал, васазул ясал, ясалъул васазул лъеберго поколение, лъеберго чи лъугьана, гъолдаса хадуб гъосул букӀун батани, 10 сотых ракьул гъоб бикьизе ккола лъеберго чияс, лъеберго чияс гъолъо гъоб бикьизе ккола васасе батаго, ясалъе батаго. Гъоба бачӀуна гӀемерал нусго азарго батӀиял суалал, нилъеца жакъа дие данде кколеб бугонани, шаргӀалда рекъон гьабун дие данде кколеб гьечӀонани, хӀукуматалда законалда рекъон гьабун данде кколаро, жакъа заман хисун буго нилъер, нилъеда кӀоларо чӀезабизе шаргӀалда рекъон лъил умумузул лъил ракь бугарабали. Дие единственное гьабизе бегьулеб жо буго, кутакалда гьабизе бегьулеб жо буго, бикьана гури ракь бащадго. Бикьараб ракь, бикьараб мехалъ абизе ккола, дур умумузул букӀана приблизительно гьаб бакӀалда, давай дуца гьаниса босе 10 сотых, дуего дагьабниги нужер бакӀалда ккезе бугине. А гуронани дир бакӀ гьаб букӀанан абизе кӀолев чи жакъа. 100% дир бакӀ гьаб бакӀ бугилан абизе кӀолев чи жакъа гьечӀо нилъ гьоркьоб. БукӀине ресги гьечӀо. Щайгурелъул, нилъер щуабилеб поколениялда букӀараб умумуздаса хадур лъугьун вуго, 140 букӀараб хозяйствоялда лъугьун вуго 600 хозяйство. 140 хозяйствоялда вукӀана 500 чи, жакъа вуго 1500 чи. Значит, 1500 чияс бикьизе ккола гъоб кинабго ракь. Гъодин бикьараб мехалъ лъугьунаро, 1500 чи гьанив вугевги, жеги 500 къватӀир ругелги рикӀкӀараб мехалъ бачӀунаро гъолъул гъоб бетӀергьанлъи. Гьеб жо буго нилъеца нилъго махсарда кколеб жо. Цояс гьадин, да, битӀараб дуца абулеб жо, 2 соток гурун ракьул гьечӀунани, гъой бачун тракторги гъо бекьуларо, бекьизеги бекьани, бегизеги бегани, бухъизеги бухъани, бакӀаризеги ккани, бичизеги ккани, гъолъул щибни пайдаги букӀунаро, гъолъул пайда букӀуна, бичун тукадаса босе. Босиги босун, дица чӀалгӀаде гуро нужда абулеб, гьале сельсоветги, гьале къваран бугури, ахӀана данде жамагӀатги, кигӀан ракь къваран бугел лъие. Кьола гьале духъ дуюрщ 10 гектар къваран бугел. Ва цо 10 гектар дуца кьеаб жамагӀаталъ 100 000 гурущ советалда жанибе. КьечӀо дуз гьабичӀо дуца гъоб хӀалтӀи исана. 100 000 гъурущги бахъула духъа, жеги тӀаде цоги 100-ги бахъун, кьола гъоб цогидасухъе. Гъоб ракь. Гьеб мехалъ лъугьуна порядок. Гьеб мехалъ гьабула хӀалтӀизеги. Дица хӀалтӀизабизе кӀолареб мехалъ дун ккун гъоб ракьун, гъолда тӀадчӀиялъ магӀна щиб бугони жакъа? Гъоле холеб буго нужда, дидаса лъикӀ лъала нилъ хьиндалал киналго. Нилъер умумуца, нилъеца гьаниб жакъа машиналаца бачун гуро, доб таргьица бачун ракьун гьарурал гьал кинал ракьал. Террасабиги, гъолги долги, мугъзада бачун ракьун, гамачӀги бачун, жибги хуриса гамачӀги бищун гьабурал гьал ракьал. Нилъеца жакъа нилъ гъол, нилъер ракьал ругила нилъ чӀеялъ гьало, лъида нилъ гьалар нилъер ракь киб бугали. Дица мисал бачунеб буго, нужер дир мунагьал чураяв эмен, 92 сон барав чи хвана, 90 сон балдеги, 80 сон бараб мехалъ гъосда лъалароан граница жодор ракьул киб бугарали. ГӀурмиялъ ракьулда хӀалтӀулев вара чияс. Лъаларо нилъ кӀудиял гьарураб мехалъ нилъ хисула кинабго жо. Нилъедаги мекъи бихьизабула, нилъецаги мекъи бицуна, нужда лъалагури, дова цояс бицуна, гьасул вас хъалиян цӀамугилан цояс бицуна, кӀиябиз довехун щула давла гурила гъов, анашист вугила гъов, цабалисалла гурила наркоман вугила гъов. Гъодин бицуна тӀадгилъун кинав жо чияца, жодо-жодо данде кколеб хӀалда. Гъодинал жал нилъер ругеб мехалъ, ракьалъул суал бугони кутала захӀматаб суал. Дица чӀалади гуро нужда абулеб, росу жани нужее кьун бугеб рукъалда бицунеб бугони дица дур нужда документ гьабизе кколилан, чӀобого гьабуларо, жакъа чӀобого гьабула, чӀобого гьабизе закон гьечӀо гъодинаб. Гъолъул буго определённый бихьизабураб багьа, и официал жани документалги кьола, гӀарацги взятка кьезе кколарелъул гьанже. Официально кьун гӀарацгун гьабула зелёнка, щай гурелъул дун бетӀергьанлъи вукӀина гъоб рукъалъ медерсейза дур лъималалда хадув вачӀарав чиясда абизе бугин, гьалъул бетӀергьан дун вуго, гьалъул бетӀергьан. Нилъер законалда рекъон гъолъул бетӀергьан вукӀуна, гъолъул наследникалги рукӀуна. Наследствоги чӀезабула, чи цевеса араб мехалъ букӀине ккола законалда рекъон. А жакъа гъолъул бетӀергьанчи гьечӀун, росу жанир ругел рузал. Гъолъул тараб мехалъ гъолъул рукӀунаро бетӀергьанлъи. Гъодинго бетӀергьанлъи букӀаран дол ракьазул, 100 соналъ цебе гьабун, гьеб мехалъ лъалангури нилъер лъил щиб ракь бугеали. Дир инсул бугар ракь батан, дида лъалан бугар, дир чан дова наследник вугеали. Гъозе бикьизе бикьун бачӀуна ва берцинго. Ва жиб-жиб росабалъ 90-х годаз битӀараб, дуца бицараб жо, 90-х годаца бикьана ракьал. Геройствоги абун росулъ бищина ракьал рикьана чанги росабаца. А жакъа рузал разе ракь гьечӀун вуго. Щай гурелъул, дов заманалъ рикьана кинал ракьалги, гъозул лъималазе ракь киса кьезе бугеб рузал разе? Гъодин лъица гъоб бачӀунеб бугеб, ракь кӀудияб гӀоларелъул нилъер. Нилъер росаби кӀудиял гӀолел руго, гӀадамал гӀемерлъи гӀолел руго, ракь кӀудияб гӀоларо нилъер. Гъоб ракь кьезе ккола добаса, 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 добаса. И притом жакъа кколел руго цинги бищун лъикӀал ахал рузал гьаризе. А медерсейза хорошо гъоб 20-й годалъ бихьанилъ росабиги къана, районги къана. Цо кӀиго соналъ гъодин хъундун ругана, щиб ханилъ абизе бугара? Цузал чӀвалан гури нилъ ругарал. Ракьги бекьичӀунани, гӀи-боцӀиги гӀезабулечӀунани, гъутӀби херги хӀалтӀизабулечӀунани. Гъодинал суалал гьаризе ккола. 100 чи гьанив жанив гьабсагӀат гьадов чӀун ватани, 100 чиясда гьикъанани, дица бицараб жоялъул 100 батӀи-батӀияб мнение бугона. 100 чияс абула жиндие данде кколеб къайдалъ бицана кинацаго. Кинниги бугонаро общий цо къайдалъ гьабулеб жо. Ну, берцинго цо нухалъ гьабунани, гъодин бачӀунаго. Нилъ доре машгидалдеги рилълъуна, какалги рала, закат-сахӀалги рахъула, садакъабиги гьарула, а жакъа рилълъун, кинав чияс абула хӀалал-хӀарам кина. А где нилъер рузал сунда ран ругел? Лъил ракьалда ран ругел нилъер рузал? Лъида лъала лъил щиб бугарали? 100 соналъ, 50 соналъ цебе коммунистазул заманалъ цӀехолев вугев лъиданиги, лъил ракьа богъот бугеали. Бегьуларо гьел жал нахъ руссинаризе, тӀаде рахъинарун бажаруларо жал нилъехъа. Нилъеда кӀоларо жал гъол тӀаде рахъинаризе. Нилъеда кӀолеб берцинго бачине бачун, гьале гьаниб буго, парамуж дуе ферма базе, гьале дуца ферма бай, дуца кьела советалде гьале гьаданасеб гӀарац. Гьаб гӀарац дуца кьечӀунан, дуца кьела штрафги, штрафалас хадуб духъ ракьги нахъ босун кьела цоги чиясухъе. Гьединаб хӀукмуги гьабун, гьединаб хӀукмуги гьабун гьабизе ккола хӀалтӀизе ракьал. Цо хучӀун хӀалтӀизабула. Такой вопрос у меня. У нас в Хунзахе есть пункт сбора вещей и продуктов для того, чтобы отправить в СВО. Я знаю, в России ездят машины и собирают, и потом отправляют туда. Очень с большой радостью отправляют. Многие. Сейчас ещё холодное время года, одеяла есть, может быть, уже старые, потому что мы знаем, что там они оставят, выбросят, но тем не менее, чтобы им тепло было, хотя бы, ну, хоть какая-то помощь. Да, очень хороший вопрос. У нас есть в администрации несколько складских помещений. Со всех школ, со всех сёл, когда привозят все продукты питания, кто что хочет отправлять, кто одежду отправляет, кто одеяло, кто продукты питания отправляет. Разницы нету, что бы ни привозили, мы всё это складируем в администрации. У нас есть и свои продукты, и тушёнка у нас ещё всё осталось, и мясо, которое ещё, колбаса у нас там 250 килограммов, сейчас мы будем отправлять. Скоро, если кто хочет что отправлять, пожалуйста, привезите в администрацию, мы месяц один раз отправляем. И я думаю, что где-то к осени мы от района тоже будем отправлять отдельную машину. Большую машину будем отправлять от района. Если у кого есть желание, старые вещи, не только продукты питания, все думают, там продукты питания. Нет, мы в прошлом году и обувь отправляли, и женскую одежду. Там же есть беженцы, есть люди, которые нуждаются в этом. В Донецке, Луганске, везде есть люди, там можно этим людям помогать, и нужно им помогать. Поэтому у кого есть желание, посылки, детские посылки со школ каждую неделю чуть ли не привозят письма солдатам, посылки солдатам. Всё это привозят, мы складируем, отправляем, ничего не остаётся, ничего мы не оставляем там. Время от времени периодически скоропортящиеся раньше отправляем. Что нужно в холодильник ставить, мы в холодильнике ставим, но отправляем и стараемся, чтобы вовремя доставить это всё ребятам. Дида кколаха нилъее жакъа бачӀунеб бугеб баракатаб, тӀаде бачӀунеб бугеб хӀалтӀи, лъикӀаб хӀалтӀи бугилан ккола, дида лъаларо, может, нужер, конечно, бечедаб совхозги букӀун, хьиндалазе зам лъикӀаб заман букӀун базе бегьула цебе. Дида лъалдаса нахъе, дица стараться гьавуна, рагӀи кьунани, рагӀи кьураб рагӀи кквезе. В том числе гьамущивги. РачӀана, случайно ккана доб бассейн, случайно щвана доб. Цоги-цогидал хӀалтӀаби, может, обещать гьарун рукӀуназе бегьула, доб бассейн щвана случайно. Просто повезло. КъваригӀел мехалъ дунги ккун ватила хадуве, къваригӀел бугеб мехалъ нужги балагьун чӀун уназе бегьула. Гъодинаб жо букӀуна гӀумруялда жаниб. Нилъеца, нилъее бокьуна кинаб жо бажаруларо. Кинав лъугьине лъугьунаро. Вахъа тӀаде бокьарав чи, жинда ракӀалда бугищинаб жо гьабун бажарулев чи. Бажаруларо нилъ къаву бабун. Но стараться гьаризе, конечно, ккола нилъ. Стараться гьаризе ккола, и бищун цере, бищун кӀудияб гьари буго лъималазе тӀалаб гьабе. ГӀун бачӀун гӀелалде кӀвар кье. Лъималазе кӀвар кье. Риччаге лъимал интернеталда жанирги, цоги-цоги жоялда жанирги рукӀине. Лъималазухъе кье рахан, малъе, гьаб рахан щибун кодоб кквезе кколеб малъе лъималазда. ХӀалтӀизаруна лъимал учительзабаде, гаргадаго учительзаби лъималде себулинан учительзабигун рагъуге, учительзабазулги захӀматаб хӀалтӀи буго, гъозиеги баркала кьезе ккола, кӀудияб баркала буго учительзабазе, нилъер жакъа ругел лъималазе воспитание кьуралъул. Нилъеда рокъоб кьезе кӀолареб воспитание гьабулеб буго нилъер лъималаза, лъималазе школалда. ГӀемерал батӀи-батӀиял ругони суалал, бицине жоги бицинилан лъугьани, нилъер, дица абулечха, бицине жо кигӀан бокьани буго нилъер. Бицун гъолъул и нижее данде кколареб жо буго, жакъа нижеца нужее цо жоги обещать гьабун, метер гъоб щен нужеца тӀубачӀебилан нуж рачӀараб мехалъ, нижее буго неудобно жо. Ниж нечарал ругун нуждасан. Гьединлъидал нижеца нужее бицунеб букӀуна нижехъа бажарулеб жо гьабизе. Нижеда кӀолареб жо бугонани, дагъу нухал рахъизе дихъа бажаруларо, почему, потому что нилъер бюджетги, районалъул бюджетги нилъ одан къоялъул чагӀилъул, нилъеда кӀоларо нилъер бюджеталда гьабизе. Чабахъ базе бажарила, цинги трактор базе бачине бажарила, гӀисибикъни жал гьаризе бажарила, но цӀиял нухал рахъун нилъехъа бажаруларо. Дихъа гъоб бажарулеб гьечӀони, дица тӀаде босун гъоб гьабизе бос бегьуларелъул дица. Дица абизе ккола, дица гьале нужеца кьураб предложение дица хъвала, гьаб предложение дица гъобе щвезабила, гъобехун бажараб жо гъоз гьабизе буго. Дун дова Сивухъа-гъоркьеги вачӀана, дов нух къараб мехалъ дун Сивухъа-гъоркье вачӀана, нижерни УАЗик буго, нужер УАЗик гьабунарелъул киназулго. Дун доваса гъоркье, ГӀодосанги вачӀана дун, кстати, доваса гъоркье. Дова щиб бугеб лъазе бугине. Ну, гъодинаб жо бугонаха гӀумру, нилъер ракӀалде ккараб жо, гьабизе бокьараб жо гьабизе лъугьине. А так, гьел ракьазул суал тӀаде бахъинабунани, росу жаниб гъалмагъар ккола. Гьеб жо буго бищун кӀудияб проблема, нилъер дуниялалда тӀад киналго рагъал щиб сабаблъун кколеб? Гъоба Буйнакскиялда кинав чиясда бихьана, гарица чӀвана гъозул рукъзал. Хвезаруна рукъзал, зелёнкаби гьечӀун, гӀарац щвечӀо гӀадамазе. 50% зелёнкаби гьечӀун гӀадамазе гӀарац щвечӀо, вукӀинчӀо собственник рукъалъул. Гъодинаб Аллагьас цӀунаги къварилъи ккезе, гъодинаб мах щоларо, нилъееги бачӀунаро. ГӀумарил цадахъ хӀалтӀулев вуго жакъа, Камилил цадахъ хӀалтӀулев вуго, инсул цадахъ хӀалтӀулев вуго, цин дада аги хӀалтӀи жамагӀаталъ гьабулеб, удагьаб бичулеб чилъун рикӀкӀинзе ккелахъ дунги. Цинги гьавруналъе хӀалтӀи, цинги кутакалдаса разиял рукӀинги, рукӀинчӀи хӀалтӀи лъугьан гъоркье, цинги гъоб кинабго жо баракат букӀин, баракатав чи вукӀин инсан. Цинги гъосияс цо гьадинаб жо букӀуна. А гьев чиясда цебе лъун кат букӀунарин жибго тел гьеб. Кутакаласа лъикӀ гьабуна хӀалтӀи, цинги ниж Аллагьасда разиял руго. Аллагьас баркала буго, цинги поддержать гьаруралъухъ, цинги гьаншадил жамагӀаталъул рахъаласаго. Аллагь разилъаги, кӀудаса жо сахлъи киназдасаги, цинги гьедин ниж поддержать гьаруралъухъ, нижее кумек гьабуралъухъ. Жодил гьалиб батила армиялъул ишги, СВО-лъул ишги. Гьенир гӀолохъазул 11 чи вуго, цо нилъес ВатӀалъун АхӀмад, гьес гьабиз кколеб жо хӀукуматалъги, районалъги, нилъес обороналъги толда президент гьабулеб буго, гьабизги буго. Нилъер мутӀалабизеги гьезул къваригӀел чӀезеги буго, толда квартир всё остальное, то есть гьелда лъимал, гьес бутӀарал СВО-лъул гӀолохъабазул, гъозул лъималги, гъозул эбел-эменги, гъокинул даниял, гъокинул икъула ахал, цо-цо батулев, цо-цо батулев, гъо кис вугони, бадалат гьечӀо нижее, гъо кисан аниги, СВО-л ватани, кисан аниги, гъо Москвалъ аниги, жел лъаз ккола гъо чи кисан ара, щив гъосул хӀисаб бугеб, щив гьас рокъосан бугеб положение, гьасул хъизан-лъимазул гъози щвез кколеб, щолеб бугеб шапакъат гъози кьез кколеб, кьун бугищ, кьез бихьидал, ежедневно, любое время суток нижер гьикъула. Любое время суток военкомат принимать гьабула гӀарза, заявление. По телефону гуниги, письменно гуни, батӀалъи гьечӀо, выходной, жо, таско, жо, по СВО. Или бокьила, жакъа хӀукуматалъул законги кьварулев вуго, армиялъул лъимазе гьабуле жал цӀикӀкӀун вуго, штрафные санкции цӀикӀкӀун вуго. Электронный повестка, жанир росулел киналго документалги. Вплоть до 17 лет до 70 лет мужчин и женщин военнообязанных. Полностью жанир росун кинал. Бокьун абизе, гьалохъабаздаги. А гьарахъал заман жиби повестка хъван букӀун дата. Гьазар райчӀун, глава администрации, же щвез ккол документал, энхал и штрафные санкции пойдут. Лъабго сонун, лъаб моцӀи кодо щолеб чи гьечӀи, уведомление гьабун, битӀул той штрафные санкции от 10 до 20 000 гъурущ, 10 тысяч, 30, до 30 тысяч рублей. Бокьила, энхал, нужеда лъасго кӀудичай, цере кӀудичай, лъал севсамул дад, армиялъул чи бихьинчи рукӀунаро. ГьабсагӀат жани, армиялъул гӀолохъаз нужер росулъан, кӀиго вац ана, жиго образование, среднее специальное образование кӀиго вац ана, жал цӀализе толарин, шариф жал армиялъ тӀасбищилин. Гъодаса гъосул вац ана. Вац ана. ХутӀарщина лъимал цониги тӀуратиз лъугьана. Унтарал чанжал, са унтарал чанжал тӀолго чай, лъабго чи. Равно унтар чай. Гьал лъабго чиги вайчӀунани, гъол инвалид ол гъоздаха. Ис гъол цӀалар гъозо. Ну, гъол чай кколатилаха лев инвалидов. Неха, бокьила гӀолохъаби, 25 чи жеди тӀадгуй нахь тӀваз ккола, цо соналъул служба буго. Неха, или бокьа гӀолохъаби ун СВО-лде. Цо ккун, цо ккун бугун. Жо бихьулал, ун гӀолохъаби руго гьеб багьалде. Неха, гьенас а кӀудияб, кӀудияб рагъ гьениб. Просто-напросто цо дронал нух единственный тот, низо бихьун Украина, гьезул гӀолохъаби, гьелги гӀадамалги чӀван-чӀван, тӀурун-тӀурун, гъожон тӀурун. Единственный дронал нух гьениб хутӀараб жо, гьеле нилъеца бахъизейилан, щай бахъулайилан гьеб жо, щай гъоб, це арагӀан гӀемер потери рукӀуна. Берцин гьалда гьечӀин лъугӀизе жо буго, лъугӀулаго, лъугӀизе гьутӀуларо. Бокьи, хал, баркалла. АрбахӀ гӀолохъаби рачӀа жо заманалда, хал жо тӀагу нахь тӀуазаризе. Баркалла. Всё равно туларо. Цоги абизе бокьараб жо буго, нилъеца СВО-лде рехун буго кинаб жо, цо рахъалъ бицунеб букӀуна, Аллагьас хъвараб жо кир рукӀаниги лъугьинчӀун букӀуналан, цоги рахъалъ абула, дорегине бегьуларила, гьанирени бегьуларила. 560 чи авариялда чӀван вуго нилъер Дагъистаналда. Дагъистаналда. 560 чи авариялда чӀван вуго. Гьеле, рагъдине кколаро чиясе, щибни жо ккезе бокьани, не обязательно рагъдине кколеб. Гьеле, гьора ансадерда гъоркьа анлъго гӀолохъанчи СВО-ялъ заманалда данде речӀун машина цохӀо сордоялъ жаниб чӀвана. Гьединаб жо бугони гьаб гӀумру нилъеца жакъа лъагӀел буго гьеб армиялде ун балеб жо, моцӀ доре щвезе бала, моцӀ нахъе щвезе бала. Ну, метерсез заман бачӀуна армиялде инел чагӀазе хӀалтӀизеги, цинги цоги-цогидаб бакӀалдаги цо условиялги рукӀунаро гъозе. Дица, например, диде кӀолан вас витӀичӀун тезе армиялде. Абсолютно цониги махсарудиниги, гьевниги киве витӀулев вугев, гьевниги киве кколев вугев. Дир вас витӀун вуго, нужеда лъазе бокьун батани, Дальний Востокалдаса давги дугӀан ккун вугана дов. Киве вугев лъаларун, жакъа цо бакӀалде ун, метер цо бакӀалде ун, ва Хабаровске лъаларун, Владивостокалдаса давги киве дугӀан вукӀана дов служить. Ну, что такое сон, цо сон? Цебе кӀиго сон балан, дида лъалеб мехалъ, дида лъалеб цебе лъабго сон балан армиялда. Ну, рачӀанаго нилъер умумулги рукӀана служить гьабулел дора, чӀахӀиял жагьда ракӀалда батила, ГьоцӀалъа оба гьабун, бертенгун букӀине ккола къайдалъ армиялде ритӀулел рукӀарал гӀолохъаби. О, праздникха, щай-щайгурелъул, нилъ цӀунизе, нилъда тӀадаб жо буго ватӀан цӀунизе гӀолохъабазда. Гьеб жо нилъдаса лъицаниги бахъуларо. Район бачӀуна, гъобе ГьоцӀалъа гъорасан уна, киналго тӀоритӀун автобусалда рекӀун. Гъодина заман букӀана, гъодин бачӀинав заман жиндир, цо-цо къимат холел заман букӀуна, 90-е годаласа нахъе цояца гьадин бицун, цояца додин бицун букӀана нилъер цо даб данде. Тохтирзабазул букӀана проблемаби, гъоб лъугьана, учительзабазул букӀана дагьадабккун гъоб лъугьайилла. Гъодин жиб-жиб жо, жинди-жинди рокӀалде бачӀинчӀун букӀунаро, просто нижее бокьуларо районалъул цӀар квешаб бакӀаласан бахъизе. Нижее бокьула районалъул цӀар лъикӀаб бакӀаласан бахъизе. ЛъикӀал чагӀи ругилан, кутала чӀухӀарав вугони дун ва Харакиса васул баркала кьун бачӀараб мехалъ. Кутала чӀухӀарав вугони дун гьамушница лъималазе орден Жукова, медаль Жуковаги, цинги Георгиевский крестги щвараб мехалъ, диц, дун чӀухӀун вугони гъолдасан, диц бихьизеги гьабула гъоб, киназул бицине бицуна, къватӀибеги кьола нижеца гъоб. Щай-щайгурелъул, гъоб нилъеда тӀадаб налъи тӀубазабулел чагӀи руго, и притом с хорошей стороны. Гьедин бокьилаан букӀараб, гьеб батӀаго гӀемерав чи вукӀунар, гьадинаб кӀудияв росла кӀиго, лъабго, щуго чи армиялде лъагӀалица дораги нахъги гьуначӀина чагӀи ритӀани, гьекъарабги букӀина, берцинабги букӀина. И нижее хӀалтӀи гьабизе бокьула, конечно, гъодинал росаби ругеб бакӀалда. ЖамагӀатги бугеб, гӀадамалги ругеб, цинги лъикӀаб рахъалъ бихьулеб бакӀалда хӀалтӀи гьабизе нижееги бокьула. Нижее гъодин бокьулеб гӀадинан, нижедехун отношение хисула республикалъул, нилъ гъодин общем цадахъ лъикӀ ругонани. Гьалде щвана, гьенибги цӀакъ жо лъикӀ гӀолохъаги ратана, лъикӀ коллективги, росулъ гьез хӀалтӀиги гьолеб буго, бахъун артизанги, эзин обещать ккана, эзи я обжу къваригӀаниги, там, ёмкость къваригӀун гурев, элъие кумек гьалин ун, сейчас щен гьебги гьализе. Гьадинго жо росдал миголги поддержать ун, субботникал гьол хӀалтӀи. Гьедин рос гӀемер рукӀунар, чанги рос рукӀуна, батӀаго чӀоли, кумек гьолари, гьедин гьоле, нижеги щибни проблема унар аси кумек гьазе. Ас ора гӀарацги нижес батӀа гьел нухазеги, сикъине же гьеб ремонтазеги абсолютно щиб гьечӀо. Гьезие нискидо кумек гьезеги, нужеги вишачаниб колокол, нугъул зелёнка исана банчӀун тӀаде вишачан жорани газ букӀуна, кӀван исаниги проектда хисун, батӀи кколи гъолъо газовый структура хисан ол. В любом случае, нужее газ бачун яхъги зелёнка къваригӀун. Это нужее къваригӀарал гурал абсолютно. Гьел кьоли 200-300 рублей гьелъул налог на жильё. Гьел пенсионераз кьезе кколаро гьел, инвалидаз кьезе кколаро гьел. Гьелъул копейки гьеб гьарат, гьелда баракӀунар, нужее газ бачӀанани, жуц гъол гьечӀо, нужее документация гьолар, гьелъулги проблема уна. Нилъер 17-ли, нилъер мартовский президентский выборалъул, пожалуйста, гьениб рачӀине рекъарав вукӀина, бокьарав нужего вищизе, гьелда щуниги, бокьарав вищи, бокьани, Путин вищаниги, Волцун вищаниги, Харитонов вищаниги, гьениги рачӀин ккелаха. Нилъеца кигӀан щи гаргаданиги, гьеб Путиница гьеланжи на дняхги он гъосеб семьязеги, лъималазеги, гьес гьабсагӀатил чанги, гьадин хӀисабрахъун, хозахъни хӀалтӀи бищаги кӀуна росалъ, кӀиго лъабго лъимерив чиясе приблизительно 30-35 тысяч гӀарац кьолев гъос, пособие кьолев детский. Лъимер гъорлъ кьолев, гьебги дай цӀикӀкӀидолев, гьеб додин жого бугеяхъала, цо цадахъ рахъун, нилъ рахъ худичӀун рукӀине выбораздаги рачӀине бокьила, нужер гьолде баркат лъезеги, роща батун, нужер баркат.